Simiut timersortarfianinngaanniit maanna piareerpugut, assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi ulloq unammiffik kingulleq maanna aallartissinnaanngorpoq. Arnat bronzennanniunnerat maanna malinnaaffigisussanngorparput, aakakkuiseriartorput Nuup arsartui. Ukioq manna inersimasut pissartanngorniunneranni siorna bronzennattut K-33 Qaqortuminngaanneersut nummer femminngorput. Takussavarput ukioq manna kikkut bronzennattuumaarnersut. Tassa nalinginnaasumik Nuummiut finaleraajukkaluaramik. Aap. Ukioq manna kiisami finale pinianinngaanniit peersitaapput. Nagdlunguarmiut maanna iseriartorput, Nuup arnartai ukiut kingulliit arlalissuit taama ujaminnattut akornanniittartut. Nagdlunguaq 2019-imi pissartanngorniuttoqarnerani bronzennappoq. Siorna bronzennanniunnermi K-33-mut ajorsarlutik nummer fire-nngorlutik. Unamminermi aallarniutaasumi Nagdlunguaq Nuullu unammereerput, tassani unamminermi naligiiffioqisumi Nuuk ajugaaqqalaarpoq 25-eraarluni, Nagdlunguarmiut 23-eraartut. Takussavarput uani unamminermi qanoq pissangatitaatigiumaarnerluta. Nuup arsartui maanna ilisaritinneqarput. Tamarmik piareersimalluarpasipput aamma. Ullut tulleriisillugit unammisaqattaarneq nunatsinni unammersuariaaseq taanna atortoq timimut sakkortusinnaasarami, kisianni takanna qujanartumik piareersimalluarpasipput. Noah John Davidsen aqutsisuat aamma Angutimmaaq Kreutzmann maanna ilisaritinneqarput aamma. Jakob Studsgaard Jensen pangiartuisartorivaat aamma paarlatsissamaatigut nakkutilliiqataavoq Madeline Bjørnestad. Aakukkua Nagdlunguarmiut arsartui. Taakkunani ulluni siuliini Gerda Ingemann Geisler assorsuaq iligiit pingaaruteqartarpoq. Ippassaq ajunngivissumik arsarpoq målimiittuat. Nagdlunguarmiut målimiittuat. Paninnguaq Rosing Jensen ippassaq isersimammersorpoq, kisianni aamma Kia Biilmann ulluni siuliini ajunngivissumik takutitsisarpoq. Aajuna Nagdlunguarmiut sungiusaasuat aamma una bronzennanniunneq naammassippat piareersariartupallattussaavoq, angutit bronzennanniunnerani Nagdlunguup aamma SAK-p bronzennanniunnissaanni piareersaqataasussaagami. Aakakkua bronzennanniuttussat imminnut ilisseqqaalaassapput. Tassa unammersuarnerit ingerlaneranni qasuersaarfissaqalaartoqartarnikuuvoq. Nagdlunguaq ippassaani arsanngiffeqarnikuuvoq. Aajuku Nagdlunguup arsartui. Tassa taakkunani Gerda Ingemann Geisler isersimagaangami assut iligiinnut sunniuteqartarpoq. Nuup arsartuini målimiittuusoq Karen Lund Mølgaard aamma aallartilluaraangami ajunngivissumik arsartarpoq. Aamma Kuluk Puutak målimiittup paarlatsissamaataa ajunngivissumik arsartarluni. Ilimanarpoq Christina V. Lange, nummer 10-mi kiatilik, Nuup arsartuini ullumikkunaasiit sunniuteqangaatsiarumaartoq. Imminnut nilliaqatigeeriarpata unammineq aallartissinnaanngussaaq. Nallunnguaq arsamik aallartitsisuussaaq uani unamminermi. Ullumikkut poorskip ulluani isiginnaartut aamma tamassi poorskimi pilluakuttooritsi. Silagissuaq taqqama Sisimiuni. Pisarnertut. Seqinnarissuup ataani illup iluaniingaatsiartussaavugut ullumikkut. Unammineq aallartippoq. Neriunarpoq uani unamminermi håndboldimik nuannersumik isiginnaartinneqarsinnaassalluta. Imatut immikkut paarsinerit pinngikkaluarlugit håndboldersinnaassusaat isiginnaarluarlugu. Qanormita una periarfissarsiorneq siulleq Nallunnguup ingerlateriarniarpaa. Takunnaq Berthelsenimit Gerda Ingemann Geisler tigummineqarpoq. Tippu G. Rafaelsen, Nallunnguarmiuni isersimaqataasoq ulluni siuliini aamma ajunngivissumik arsartarpoq. Soorunami tunniuteriagaq iluatsinngilaat. Christina V. Lange. Arnor Kielsenip tunniuteriagaq iluatsinngitsuungajavikkaluarpaat. Uani unamminermi dommeriupput Ivaaq Sianiali aamma Abel Søholm Frederiksen. Isiginnaartut isaalereeramik ullumi Sisimiut timersortarfiani issiaviusinnaasut tamarmik inuttaqarniarunarput. Taamaapput tassa. Taama silagitsigisoq. Isuatungerpiaaniit. Ingerlaarfiata tungaanut tummarami Arnaq Borup Egede. Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Feltip iluani pulanngikkaluarpoq kisianni aqqutissaanik kasseramiuk taamaalilluni pulalersoq straffertussanngorpoq. Pilunnguaq Olsen. Uani unamminermi isertitaq siulleq Pilunnguaq Olsenimit isertinneqarpoq. Unammineq ammarpaa. Aap. Qanormita uani periarfissarsiorniassappat. Isuatungerpiaaniit. Dommerit tallitissoorlu kivingajalissagaat isertitseriarniaratik tunioraannarat sivitsulermat. Isuatungerpiaanut tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq, tamakku pakasaassutaasinnaasarput assersuisut tunoqqullugit isuatungaanut tunniussaneq. Ilona Olsen Lennert. Isertitsivoq. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarnerminni Nuummiut inissarsilluaramik uani Nagdlunguarmiut aamma periarfissarsilluarput. Isuatungerpianinngaanniit Irina Petrussen isertitsivoq. Nagdlunguup isertitaa siulleq isertillugu. Mona Maria Lukassenip Monika Olsen tunillualaavippaa. Nagdlunguup arsartui tamakkeqqiipput. Isuatungaanut maannakkut isertinneqarpoq Nuno Rosing Jensen. Alluarpassaalaartorluni. sakkortunerneqarami kisianni 3 meteri. Irina Petrussen. Taakaniissuani isertitaa arsaq kaavinnermini ilummut aamma aallariasaarpoq. Taamaasillunilu uani unamminermi aappassaa Irina Petrussen isertitsivoq. Qanormita una naammasseriarniassuaat Christina V. Lange sassaffiginerulaarlugu Gerda Ingemann Geisler assersuivoq. Tunillualaavikkaluarpaa Christina V. Langep. Nalagilaavissorniarnersunukua. Suu. Soorlu aamma anganannguaq nappaassasoq dommeri. Taamaali silluaqqaneratsugu peqquinnaavippoq. Utaqqilluaannarpoq. Paninnguaq Rosing Jensen. Minutsit arfinilinngulersut Nagdlunguaq naligiikkallalersitsilluni isertitsissanerluni. Annu killinga tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq. Naligiilernissamut periarfissitsialaagaluaq. Uani inissarsilluarpoq assut Tukuummeq Berthelsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Nuup isertitaasa sisamaasut inunnut sisamanut agguataarluarsimapput. Qanormita una naggaseriassuaat. Arnarissaq Møller isuatungaaniit isertitsivoq. Arnarissaq Møller uani unamminermi isertitaa siulleq. Taak. Unammisut taamaasillutik naligiikkallalerput tamarmik sisamaraarlutik. Gerda Ingemann Geisler uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Arsaq isinngeqqalaarpoq. Inissarsilluavikkaluarpoq Tukummeq Berthelsen. Aallareerluni arsaq tigugaangamiuk aamma assut pulariallaqqippoq. Minutsit qulingiluassaat maanna ingerlavoq. Ullut ingerlalertungaaramik taavaana ulloq unammiffik kingulleq aallarteriikkatattoq. Ullut nuannersut maani Sisimiut timersortarfiani atorneqarput uani sapaatip akunnerani marlunngornermi aallartittumik. Nuummiut Tukummeq anillatsillugu Clara Nielsen isertippaat talerpiata tungaani. Aappaagu sumi pissartanngorniuttoqarumaarnersoq suli assammik arsartaqaat kattuffianniit aalajangerneqanngilaq. Kisianni qujanartumik tamakku siusissukkut nalunaarutigineqartalernikuupput aamma peqatigiiffiit piareersartussat eqqarsaatigalugit. Monika Olsen isertitsivoq. Monikap uani unamminermi isertitaasa aappaat. Tassa ukioq manna inersimasut pissartanngorniunnerat maanna poorskip nalaani pivoq. Angutit nunanut allanut unammisartut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniukkiartortussaagamik. Taanna maajip aallartilaarnerani pisussaavoq, piffissami tassaniukkajukkaluarpoq ukiut kingulliit assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniuttoqartarnera. Taava nunanut allanut unammisartoqarneq eqqarsaatigalugu sapaatip akunnera tulleq. Nunanut allanut unammisartut arnat Parisiliassapput. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Kinertaaq Ingemann Geisler isertitserialersoq ajanneqarpoq. Nagdlunguarlu arsamik aallartitsissanngortinneqarluni. Dommerit tallit tikivippaat. Tippu G. Rafaelsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Unammisullu naligiikkallalerput tamarmik tallimariarlutik. Arsartut marluk pulallutik titarnermut screenerissukkaluarpat. Måleriarpallaalaartoorami pulariartitsitsiarsorlu. Imminnut aporami aamma isertitseriarnermi. Taali aamma ingerlaannarsinnaasarami uaniuna. Immaqa issumigut anniallalaarsimasoq Arnarissaq Møller. Aamma isersimagaangami patajaatsumik arsartarpoq ulluni siuliini. Ussersorpoq paarlanneqalaarusulluni. Inissarsilluarpoq Pilunnguaq Olsen. Kusanartumik Christine Wieland tunivaa. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq Pilunnguaq Olsen. Siulleq strafferluni isertinnikuugaa. Arnarissaq Møllerip aningallarnerani Laura de Kamp maannakkut isersimatinneqarpoq. Ilona Olsen Lennert. Arsaq tunioraanniarlu tigupallariarlugu. Sukkasuumik saassussivoq. Aamma aappassaa ila. Suu. Isertitaa. Suu. Naligiikkallaleraluaramik piffissaq sivisunnguusoq atorlugu Nuuk målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Kisianni naligiingaatsiarlutik unamminermi siulianitulli unammineq una aallartippaat. Taanna killianut tunniuteriaraq iluatsinngimmat Nuuk periarfissarsiorpoq. Unamminermi siuliani Ilona Olsen Lennert taakkuuna periarfissarsiorluartarnikuummat. Soorlu uani unamminermi eqqumaffigiingaatsiassallugu isumaqatigiissimasut. Suu. Tunioraannerat aamma sivitsorpoq isertitseriarniarnermi kinguneqarani, dommerit allat tikivigaalissavaat. Aarimmi tallit tikivippaat. Isertitseriapallattariaqaramimmi Christina V. Lange misiliigaluarpoq, Arnarpoq Egede. Taakku illuanut periikatassimasoq. Arsarlu utersaarnermini sinaatigut anivoq. Nagdlunguarlu arsamik aallartitsisussanngorluni. Periarfissatsialassuugaluarpoq. Suu. Tassa arnaq sukkasuumik saassusseriasaartarami ilaatigut imaluunniit arlaleriarlugu tassa takunngitsoortarpaat atorluagassartik. Tassa oqilavoq. Peter Ingemann Geisler isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Clara Nielsen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Peter qanilersaalaarnissaminik soorlu noqqaasoq. Aamma uani Lone Rosing Jensen issiilluataarpoq, kisianni arsaq sina tungaatigut anivoq. Nuullu arsamik aallartitsissalluni. Minutsit 15 ingerlareerikatapput. Arnat bronzennanniunneranni K-33 Qaqortoq ukioq manna nummer femminngorpoq. Siorna bronzemmittuusut. Clara Nielsen tunniussiniarnerani akornusersorneqarmat Nuuk arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Christina V. Lange, Laura Kammimit tigummineqarpoq. Dommerip aamma oqarfigilaarpasippaa sakkortusaarnaveersaaqullugu. Kisianni una unammineq torersumik ingerlavoq. Aajuna Christina V. Lange periarfissarsilluarpoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Teerpaaq anillalaarnissamini noqqaanikuugami takanna takusinnaavarput Kaaka qeqqani agguaassutut iserpoq. Kaaka Kortsen. Sisimiormiut tumorparpaartuat kissasserpalulereerpoq. Suu. Tikkuisertitseraluarpoq taarnili Karen Lund Mølgaard isserluarpaa. Pilunnguaq aamma anillalluni massakkut Tukummeq Berthelsen isertippaa. Nuummiut paarlakaajaatumik aneersaallattaalernerat naggataavatigut aamma peqqutaaqataasinnaasorujussuussaaq. Aajuna Tukummeq Berthelsen periarfissarsitilluarneqarpoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Arsaq arsarfiusuatigut anisimavoq. Taamalu Nuuk arsamik aallartissanngortinneqarluni. Pingaarutilinnik Karen Lund Mølgaard minutsit kingulliit assiilluaqattaarpoq. Nallunnguaq isertitseriarnissaminik periarfissarsaaraluartoq. Tassa periarfissarujussuarmik tuuneqarpoq. Tukummeq Berthelsen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Omgangiat Nuummiut assigiinngitsuuttaqattaarpat Nallunnguarmiut tulleriit iluatsippaat taamaalillugu. Qanoqatigiilaarnissamik noqqaapput. Iluarsiissutissaq tassunga naatsorsuutiginerput tusaasigut. Amma, hey, forsvar. Så, det går for langsomt nu. Vi skal tilbage til det, vi startede med. Ila, hurtigere forsvar. Ila, misilittagaq, at vi Snakker meget mere sammen. Fortæller hinanden, hvem vi står ved siden af. Kom hen til mig, eller så vi ikke er i vores egen verden, men så vi kigger ud af og får bold, får snakket med vores sidemand, således vi kan rykke forsvaret hele tiden. Angribimi aamma, prøv at åbne ud på ydersiderne, ila, fordi der er meget plads den vej rundt. Stemple, stemple, og så ind, ila, over ved Laura og dem. Og tag. Suu taanna sanileriit suleqatigiilluannginnerisa kinguneranik Nuuk kingullertigut isertitsinissaminut periarfissarsilluartarmat tamatuma iliuuseqarfiginissaa Claus Geislerip arsartuminut oqaatigivaa. Aamma qeqqa aqqutigivallaarnagu isertitseriarnissamut periarfissarsiortoqassasoq noqqaassutigerpallappaa. Tippu, Ki Rafaelsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Marluliaqatigiit maanna isersimaqatigiipput. Ateqariipput. Suu. Karla de Kam, aamma Laura de Kam. Suatungerpiaaniippoq. Maanna tunineqarpoq. Titarneq qaangerlugu tummaqqaarsimavoq. Karla de Kam. Minutsini tallimanik marluliaqamminiit angajulliulaartoq. Massakkut paariva. Suu. Qaangeriarnissaanut periarfissarsingajaavippoq Gertrud Ingemann Geisler. Aamma assersuisunik akunnattoortitsillaqqittarpoq soorlu tunniussani imatut ittunik. Karen Lund Mølgaard pingaarutilerujussuarnik assiilluaqattaarpoq nalinginnerusumik inissisimasoqarsinnaanerigalugu pinngitsoortillattaavaa. Marluliaqanik salloqittalaarlugu. Isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni Karla de Kam. Naligiikkallarlutik inissisimagaluarnikuullutik maanna Nuuk målinik sisamanik siuarsimavoq. Aamma tunniuteqqittoorpaa. Louise Berthelsenip arsaq atorluanngitsoorpaa. Maanna Kia Pihlmann Nagdlunguup måliani isersimatinneqarpoq. Kukkuluttoqattaarnerit naggataatigut apeqqutaalersoorsinnaasut ilaqalaarput. Uku unammisut naammassippata nalunaaqutaq marlunut unammissapput bronzennanniuttut Nagdlunguaq aamma SAK Sisimiuniit. Taava nalunaaqutaq sisamanut arnani ajugaanniutivissapput SAK Sisimiut aamma GSS. Gertrud Ingemann Geisler isertitsivoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissap tungaanut. Arsaq isikkamik kattorneqarpoq uani piaarinngikkaluarpoq kisianni taanna dommerip siggassutigisussaavaa. Periarfissarsilluaraluarpoq Tukummeq Berthelsen. Isertitseriarniarneranili akornusersuineq titarneq qaangerlugu nikorfasoqanngikkaluarpoq. Inissaq matut straffemik kinguneqartussanngikkaluarpoq. Pilunnguaq Olsen strafferluni ataasiarluni isertitsereersoq maanna piareerpoq. Nunali iluatsinnagu. Målinik sisamanik siuaqqalersinnaanerigaluaq Nagdlunguaq isertitsissappat målit nikingassutaasut marluinnanngoqqissinnaapput. Arsaaffimmi inissisimanerup Qeqertaaqqap inissisimaffii assigiinngitsukujuit massakkut inissisimaffigilluattaaqattaarpai. Tamanullumi pikkorikkami. Aap. Nuunu Maria Lukassen. Isertitsivoq aamma oqilalluinnarami. Saamik oqilalluinnartoq. Aamma tupinnanngitsumik nunanut allanut unammisartunut aamma toqqakkanut ilaasarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 50 amigaataapput muminnissamut. Christine Vilange titarnerup killinganut tunniussillualaavikkaluarpoq. Aammalu una tamaviaarnermigut arsaq qannaangajavikkaluaraat. Arnannguaq Berthelsen saassussipallannermi taamaalilluni isertitsivoq, aamma nutsuilaarnerugaluaq. Aap, kisianni una periarfissannguutereermat dommeri sigganngilluinnarpoq. Suatungerpiaani Nuunu Maria Lukassen inissarsilluarpoq aamma arsaq tigoriarnissaanut periarfissarsigaluarnerminni Nagdlunguup arsartui arlariallutik siumuallakkamik. Aana Marie Stefani. Aamma taama oqarsinnaavugut Qeqertaaqqap sunissaa nakkutiginermik titarnermiittut arajutsivat. Aap. Suli qanilleqqinnissaannik periarfissaqarluarput, Karen Lund Mølgaardip assiilluaqattaarnera pisimanngitsuuppat Nagdlunguaq allaat immaqa siuarsimanissaminut maannamut periarfissatigut inissisimagaluarpoq. Suutunga tunniuteriagaq iluatsinngilaq. Minutsit pingasut sekundit 25 amigaataasut Nuuk maanna periarfissarsiorpoq, tassa muminnissamut minutsit taakku maanna amigaataapput. Nalunaaqutaq marlunut bronzenanniullutik unammisussaapput Nagdlunguaq Ilulissat aamma SAK Sisimiut. Nuunu Maria Lukassenip isertitseriaraluarnera uani Kia Pilemannip asserlualaavippaa. Illuani atorluartarsinnaagaluarunikku aamma saassussinertik isertitsillattaarlutik angummannerussimassagaluarput. Iserluarpoq assut. Suu. Målimiittut illugiillutik takutitsilluarput. Kulunnguaq Hvidsten maannakkut aamma isersimatinneqarpoq. Immikkoortoq siulleq minutsit marluk sinnilaarlugit suli amigaataapput. Pipaluk uani unitsitsilluarpoq. Pipaluk Lyberth Olsen. Periarfissarsiorniarnerani tigummineqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitut sanngortinneqarpoq. Taluti kivippaat dommerit. Tigulluaqattaarpaat Tukummut. Tukummut aamma uani sapaatip akunnerani takutitsilluartut ilagivaat, tunioraannerat sivitsorpoq. Suli nappaaqqapput tunniussineq ataaseq. Tunniussineq ataaseq. Isertinneqqalaarpaa. Målit napasuat eqqorneqareermat dommerit allat kivissimajunnaarallarpaat. Sekundit 35 amigaataapput muminnissamut. Suli mumereernermi pisoqarsinnaaqaaq. Isertitseriarnissamut periarfissatigut naligiittutut inissisimapput. Akku isertinngitsuukkat uani assigiinngissutaalaaginnarlutik. Sekundit 15 amigaataalerput muminnissamut. Mumilivinnermi. Kaala Dikam. Kaala Dikam isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tassalu mumipput. Nuuk 14-eraarpoq. Nagdlunguarmiut quleraartut. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat Sisimiut Timersortarfianiit piareeqqissaagut maanngaanniit napangiarlalaariarluta.